Tura ad d-nawi awal ɣef leqdic i txeddem terbaɛt n la JSK, neɣ mačči tarbaɛt n la JSK, la direction n la JSK, i yerzan ɛla ḥsab ttṣawer i d-yeffɣen akka ten-id-tettwalim ɣer deffir-i, rzan ɣer dihina, ɣer At Xlifa, di wilaya n Burǧ Buɛrariǧ, di la commune n Ǧaɛfra, anda Yazid Yarican, akka i t-id-tettwalim dakini, surfet-iyi, yerza ar dinna, bac ad d-yeḥḍer yiwen uturnwa n tiddukli n yimdukal imuḍan, di, donc, i la localité-akini d At Xlifa, Burǧ Buɛrariǧ, tɣiwant n Ǧaɛfra, d netta s yiman-is, Yazid Yarican, ixedmen le coup d'envoi, donc le coup d'envoi, le tournoi-yakini ixedmen dinna. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan-d belli iḥḍer-d Ǧaɛfar Ayt Mulud, Racid Ɛli Azwaw akked Faruq Belqayed, akked daɣenni amyurar, akka t-id-tettwalim dakini, rrif n, surfet-iyi, rrif n Yazid Yarican, amyurar-nni ifazen, donc, Leḥlu Axrib, yettekkin di terbaɛt taɣelnawt. Donc, tban-d akka tteswira, akka d-tettwalim imahat dakini, anda Yarican, imḍebbren n la JSK, Yarican sersen-as abernus, akken tella lɛada, ɛla kulli ḥal, akk d iselwayen n la JSK, ama d Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ama d Crif Mellal, i irezzun ula d netta akka ar tudrin, aṭas imekwan anda i ssersen abernus. Atan ula d Yazid Yarican yerza ɣer Burǧ Buɛrariǧ, balak ad yerzu ɣer tamiwin nniḍen. Voilà, d acu ara d-nini, d acu ilaq imdanen ad lḥun s leɛqel. La JSK, nḥemmel-itt akkit, donc, ilaq ad yili wawal lɛali kan, ilaq atmaten ur ttmerẓan ara, voilà. Yeffeɣ-d diɣenni iḍelli, d acu ttuɣ ur d-wwiɣ ara yiwet tteswira, anda Ayt Mulud akked kra n yimḍebbren n la JSK rzan ar dakini ar Ḥerruza, anda i d-ḥeḍren tulya diɣenni dinna yiwen n wennar i warrac n Ḥerruza. Dihina d amkan lɛali, zik din i txeddem kra n les entraînements JSK. Aseggas akini, atan xedmen-asen un terrain dinna, un terrain s, akken teẓram, s système akini, système simple, un tartan, donc, xedmen-asen-t, neḍmeɛ ad ḥarben fell-as, axaṭer nwala kra inurar anda nniḍen, malheureusement, sefsaden-ten, llan ifassen yessefsaden ayen i xeddmen. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt akini. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen.